to pomniečo. To je nedom po přeuro, če by še naši fachownej noviny, dyskusja o tym, gdzie się o tom w Hamburgu to mi się było, tam je jedna škotná lekarka přečiło myjecie nam jednej kočky skoržiła. Dokež ta kočka dobie się dostać jen nowe biedro. A to by płaciło jace tysac euro. Albo ten hryvny byli to już ojene. Ale znamy się poprawdzie jara wiele pieniędzy. A w moich oczach je to też z bolesťami a z matru za te skočo związane. A nigdzie się o to, nie jest to lepiej, ja bych prawił, lepiej by było, żeby jen tej kočce tu injekcję dał, a potom oni nie potrzebował cierpieć. Nie pola człowieka in to tej czyni, to dostane im tu protezu, a potom to je też znate, że po człowieka znate na protezach a tak dalej, ja się do toho pola skotu przespytało.